Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ, June ha pa 27 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Peˍtruˆ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 4, 1 Peˍtruˆ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 4. Hk'e te leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ shinˉ canˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Maˇ luˬ puiˉ, maˇ chaꞈ chiˆ puiˉ, maˇ pehˆ k'ai puiˉ ve awˬ shinˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ, oˇ ve htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui awˬ pon yawˇ haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ. Awˬ shinˉ awˬ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo a shaꞈ teꞈ la tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon teh taˉ laˇ ve htaꞈ, teh taˉ piˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve k'o, awˬ shinˉ g'a ve tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui maˇ cawˬ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˉ piˇ ve htaꞈ yawˇ hui awˬ shinˉ g'a ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ geh lo awˬ shinˉ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a puiˉ ve yoˬ. G'a ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ chaw, daꞈ ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ ve awˬ shinˉ k'o awˬ hk'aw leh, maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ shinˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ meh kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Mawˇ jeˬ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ shinˉ g'a puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui g'a ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ tuˬ ve awˬ shinˉ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh nyiˇ taw pehˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˇ ve teˇ taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ geh lo ngaˬ hui awˬ shinˉ g'a puiˉ ve yoˬ. Awˬ shinˉ chi teˇ ceuˬ g'a ve awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ bvuhꞈ maˍ laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ le. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 22 maˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi hk'e yoˬ. Daꞈ ve chaw lehˬ, yawˇ ve awˬ hawehˍ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ shinˉ teh taˉ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ yaˇ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hui geh gaˬ puiˉ ve yoˬ. Daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ htaꞈ awˬ shinˉ teh taˉ piˇ ve yoˬ ceˇ. Chi hk'e te awˬ shinˉ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Hpu shi awˬ shinˉ cawˬ ve, yehˬ awˬ shinˉ cawˬ ve, to nuˇ to shaˆ awˬ shinˉ cawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Aˍbraˍhanˍ lehˬ yawˇ hk'a cawˬ ve ciˇ paˍ caˍ ma hpu shi teˇ hpaˍ yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ awˬ shinˉ piˇ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ maˇ piˇ taˉ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui awˬ co-e htaˇ awˬ yehˬ maˇ cawˬ. Hpaˍ aˉ poꞈ k'o te leh, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ jiˆ chehˇ, pa chehˇ, te toˇ chehˇ ve pa taw, yehˬ tiˉ k'o awˬ shinˉ maˇ piˇ aˉ k'oˆ kaꞈ, yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ leh ciˇ paˍ caˍ ma teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ shinˉ piˇ taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 21 maˬ ka naˉ 3 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh g'a puiˉ ve awˬ shinˉ chi awˬ miˬguiˬ Iˉsiˍhko teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. 1 Jawˇmawˇ liꞈ awˬ hk'aw nyi teˇ k'o, a pehˉ meuˇ hko hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍzaˍleˍlaˆ venˇ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Aˍhaˆ ve hawˉ yehˬ g'uˇ suhˍ lo a pehˉ meuˇ hko teˇ maˬ cawˬ ve chaw, Naˍboˆ ve a pehˉ meuˇ hko. A pehˉ meuˇ hko chi hk'aˬ hk'e te g'a leh k'o, Naˍboˆ yawˇ awˬ puˍ awˬ pi geh awˬ shinˉ g'a ve, ca taw ca na vuiˬ ve awˬ hawˉ caˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, awˬ shinˉ chi ve chi awˬ hawˉ caˇ maˇ hpehꞈ. Chaw mawˇ ve awˬ shinˉ htaꞈ hawˉ caˇ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw leh, Aˍhaˆ miˇ ma Yeˍsaˍbeˍlaˆ chi awˬ hk'aw leh, Naˍboˆ ve a pehˉ meuˇ hko g'a tuˬ maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ te leh haˉ pui baˬ pehˍ tcuh leh, Aˍhaˆ htaꞈ a pehˉ meuˇ hko chi htaꞈ yuˬ tcuh ve, chi pa taw Yeˍsaˍbeˍlaˆ maˇ k'oˆ, Aˍhaˆ maˇ k'oˆ, g'a luˬ g'a sheˆ suh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh lo ngaˬ hui ti mi hko heh teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ shinˉ g'a puiˉ ve, chaw mawˇ awˬ co-e htaˇ g'a ve awˬ shinˉ chi ngaˬ hui awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve hpehꞈ ve pa taw, Liꞈ hpu hk'aw tiˉ k'o awˬ hawˉ caˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e tiˉ k'o maˇ chehˇ-oˬ ve pa taw, teˇ kaꞈ k'awꞈ chehˇ k'ai ve pa taw, hk'aw hk'oˆ ve miˬguiˬ awˬ shinˉ g'a ve kaꞈ venˇ hk'aw chehˇ k'ai tuˬ ve pa taw, te maˇ laˬ leh g'a hawˉ caˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a yeˆ uiˍ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 23 maˬ, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 23 ka naˉ ehˉ 10 leh 11 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Nawˬ puˍ nawˬ pi piˇ taˉ laˇ ve miˬ tcuhˉ htaꞈ taˇ yuˬ jiˆ. Yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ ve miˬguiˬ htaꞈ htawˇ taˇ ca hiˉ yuˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui hpawˇ chehˇ leh nawˬ htaꞈ suhˉ taˆ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ bvuhꞈ taˍ ve, chaw mawˇ geh hko heh miˬguiˬ teˇ hpaˍ awˬ shinˉ g'a puiˉ ve yoˬ. Awˬ shinˉ teˇ hpaˍ chaw yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Cawˬ kaˬ lo Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, miˬ tcuhˉ htaꞈ kaꞈ taˇ yuˬ jiˆ le. Miˬ tcuhˉ htaꞈ taˇ yuˬ jiˆ, hk'aw kaꞈ taˇ hk'awˇ, jiˆ kaꞈ taˇ jiˆ, hawˉ kaꞈ taˇ hawˉ caˇ k'oˆ ve, Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh miˬguiˬ chi ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw mawˇ co-e htaˇ g'aˇ ve miˬ tcuhˉ tawˍ aˉ piˇ ve g'a k'awꞈ yuˬ jiˆ leh veh yuˬ ve, hiˉ yuˬ ve, hk'awˇ yuˬ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ hpehꞈ la ve. G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Chi hk'e te ve chaw teˇ hpaˍ co kaꞈ maˇ zuhˬ, maˇ kaꞈ maˇ paw sha ve hk'a shuˍ, awˬ leh meuˇ g'a tuˬ ve awˬ teˇ loˍ leh teˇ baiˬ ve miˬguiˬ ceh yoˬ le. Yawˇ oˇ ve yawˇ chaw toꞈ hpu a k'oˆ gaˇ ve naˉ, nawˬ teˇ baˬ leh teˇ loˍ ve miˬguiˬ awˬ leuˉ aꞈ peuˬ k'o, nawˬ ve g'a tuˬ ve maˇ cawˬ ve pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ chaw mawˇ awˬ co-e htaˇ kaꞈ taˍ leh piˇ taˉ la ve miˬ tcuhˉ kaꞈ taˇ jiˆ, haw kaꞈ taˇ haw caˉ, veh kaꞈ taˇ veh, lu kaꞈ taˇ hu, hiˉ kaꞈ taˇ hiˉ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˬ k'oˆ ve chi, chaw mawˇ co-e ve awˬ shinˉ cawˬ kaˬ lo maˍ laˇ ve. Awˬ shinˉ awˬ nu teˇ ceuˬ yuˬ leh k'o, a shaꞈ hu ve kanˉ naˉ neˬ le. Laꞈ sha maˇ te ve laˇ, muiˬ caˇ ve laˇ, lehˬ teˇ ceuˬ ceuˬ te puiˉ ve yehˬ te puiˉ ve laˇ k'oˆ ve laiˉ ceuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw mawˇ co-e te leh yaˇ co-e hk'a gaˬ awˬ shinˉ piˇ aˉ ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve. Oˇ ve htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh te k'ai peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ loˍ ve k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh g'a puiˉ ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo vuiˬ yuˬ maˇ g'a ve chaw, hpuˇ jaw mawˬ jaw ve ประสบการณ์ le, experience hpehꞈ ve yoˬ le, a toˉ e coˬ hpehꞈ ve yoˬ. Vuiˬ yuˬ maˇ g'a oˇ ve lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. A pa hui, neˇ hui, a puˍ hui, co-e htaˇ k'o, chi hk'e g'a puˇ ve, chi hk'e te ve, chi hk'e hpehꞈ la ve, chi ve k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na vuiˬ yuˬ maˇ g'a. Oˇ ve chi hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o, chaw mawˇ hkawˇ kaꞈ hpehꞈ la ve ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˉ-oˬ le. Chaw mawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chi ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui chaw mawˇ geh g'a ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui hpuˇ jaw mawˬ jaw taˉ ve htaꞈ bvuhꞈ tawˆ laˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. Ca taw ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh g'a ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ teˇ hpaˍ teˇ k'o paˆ k'ai puiˉ ve, hk'aˆ teˇ hpaˍ kaꞈ luˬ k'ai puiˉ ve yoˬ. Miˬguiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ luˬ k'ai puiˉ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ puˍ awˬ pi chaw mawˇ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ caˉ geh g'a ve awˬ shinˉ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ yanˇ maw la k'o, awˬ yanˇ maw la k'o, luˬ k'ai paˆ k'ai mehˉ k'ai tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ shinˉ g'a puiˉ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ puiˉ tuˬ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve pa taw, chaw mawˇ ve awˬ shinˉ htaꞈ hawˇ caˇ ve, yuˬ jiˆ ve, hk'awˇ caˇ ve, hiˉ yuˬ ve, veh yuˬ ve maˇ g'a te tuˬ chi awˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teh taˍ laˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Awˬ nyi ma teˇ maˬ k'o, awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve co ha hpawˇ ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yoˬ. Co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn g'a k'oˆ ve k'o, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo Tiˆmoˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ leh awˉ lawˉ peuˇ nawˬ ve awˬ pi Lawˇiˆ leh nawˬ ve awˬ e Uˉniˆ geh cawˬ ve, chi beuꞈ nawˬ geh cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ co e peuˬ teˇ caˉ htaꞈ awˬ shinˉ piˇ g'aˇ ve chi awˬ co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ. 119 pawˆ biˇ ve chi mvuh lawˬ taweh 111 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ jeˬ hpehꞈ ve pa taw, awˬ shinˉ piˇ ve hk'e le ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ piˇ taˉ tuˬ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ g'aw k'ai taˍ ve 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 1 ka naˉ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh g'a tuˬ ve co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ shinˉ chaw maˇ luˬ puiˉ, maˇ chaꞈ chiˆ puiˉ, maˇ pehˆ k'ai puiˉ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le. Co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ hpehꞈ ve, Yoˇhanˬ liꞈ 3:16, Tiˇtuꞈ liꞈ 3:7 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve, maˇ luˬ puiˉ ve, maˇ mehˉ k'ai puiˉ ve, maˇ pehˆ k'ai puiˉ ve, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 1:5 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ g'a hpehꞈ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon pa taw hpehꞈ ve chi ve kaꞈ, maˇ pehˆ k'ai puiˉ, maˇ chaꞈ chiˆ puiˉ, maˇ luˬ puiˉ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ shinˉ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ shinˉ k'oˆ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh cawˬ ve, co tiꞈ ha tiꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ g'a tuˬ ve k'oˆ ve chi, awˬ hpfuhˇ ca taˆ cheˆ maˇ g'a ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma pa k'ai-oˬ kaꞈ, maˇ pa k'ai puiˉ ve, maˇ pehˆ k'ai puiˉ ve awˬ shinˉ awˬ kan hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ ma teˇ maˬ lehˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma ve awˬ shinˉ g'a leh aˬ htoꞈ ma ve teh taˉ piˇ tuˬ ve le k'oˆ ve tawˇ hkawˇ na nyi hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ g'a leh aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ teh taˉ piˇ tuˬ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ, teh taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ ve awˬ shinˉ hpehꞈ k'o mehˉ k'ai peuˬ ve law. Ponˬ laˬ ve 24 hk'awꞈ nawˬ ve baˬ ha pa ve awˬ yanˇ htaˇ, Hoˇliˇlehˇ tehꞈ k'oˆ ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Paˍleˍtiˉnaˆ mvuhˇmiˬ, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a ca guiˇ taˉ ve le. Awˬ yanˇ 11 nyi k'o g'a ca guiˇ taˉ ve, hk'e te guiˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e htaˇ yawˇ chehˇ taˉ ve yehˬ maˇ cawˬ. Yawˇ te toˆ taˉ kuiˬ maˇ cawˬ. A sho-eˬ htaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ chi maˇ cawˬ maˇ mawˬ. Teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te taˉ ve bon yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ paˆ k'ai peuˬ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ-ehˍ, awˬ iˉ hk'awꞈ hpaˇ htaˇ k'awꞈ gu te taˍ ve yehˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ cawˬ law le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, awˬ yanˇ chi mawˬ gaˬ kaꞈ maˇ mehˉ sheˍ law. Teˇ nyi, teˇ nyi teˇ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo guiˇ toˇ ve naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la kuiˬ kanˉ te kuiˬ Liꞈ hpu hk'aw ve miˬguiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo guiˇ toˇ ve chaw tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ ve teˇ nyi ve i jaˇ-oˬ ve shehˆ meunˍ leh awˇ meunˍ awˬ kaˬ lo cawˬ ve ceˇ. Awˬ hk'aw guiˇ chehˇ ve maˇ heˆ naˉ, yaꞈ nyi yaꞈ nyi awˇ meunˍ tawˆ-e k'oˆ kaꞈ awˇ meunˍ k'awꞈ loꞈ la ve hk'e ve naˉ, chaw tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ guiˇ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma ve aꞈ nyi ve le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ taˉ ve aꞈ g'aꞈ nyi ve. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve chi, awˬ hoꞈ ha maˇ te teh-aˉ kaꞈ yonˍ ve oˇ ve teˇ maˬ chaw yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ mehˉ k'ai hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma htaꞈ teh taˉ piˇ tuˬ le. Bon yehˬ lonˉ te teh piˇ-aˉ laˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon 50 hk'awꞈ hkanˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ te daꞈ jaˇ k'o 100 hk'awꞈ hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ 200 hk'awꞈ gaˬ k'o nawˬ te teh ve bon yehˬ lonˉ chi mehˉ tuˬ ve, bon yehˬ te teh maˇ hpehꞈ. Oˇ k'o ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te teh tuˬ ve le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ yanˇ awˬ duˬ g'a hpehꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ g'a ve a shaꞈ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui laꞈ sheh caˉ htaꞈ caˉ ma te che peu leh teh taˉ piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Yehˬ te teh piˇ-a, kaˇ vuiˬ teh piˇ-a, hpu shi teh piˇ-a, bon yehˬ te teh piˇ-a, yehˬ k'a ma lonˉ te teh piˇ-a, haw te teh piˇ-a, chi ve oˇ ve te teh piˇ-a, hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon dawˇ ve hk'a peu-eˬ leh a hk'e le yoˬ. Hkanˍ jaˇ-oˬ kaꞈ 100 hk'awꞈ 200 hk'awꞈ awˬ leuˉ maˇ hkanˍ-oˬ. Awˇ ngaˇ ha hk'awꞈ hkanˍ ve ngaˬ hui te maˇ g'a. Miˬguiˬ chi awˬ co-e awˬ hk'awꞈ nawˉ awˇ ngaˇ ha hk'awꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ, hk'aˬ co-e chi co-e cawˬ k'ai tuˬ ve, hk'aˬ co-e co-e cawˬ k'ai ve chi, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui teh taˉ k'awꞈ luˬ k'ai tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ teˇ ceuˬ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ g'a hpehꞈ ve awˬ shinˉ chi teˇ hpaˍ piˇ-a ve k'o lehˬ, hk'aˬ co-e chi co-e geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ shinˉ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ hkui teˇ yanˇ ve awˬ shinˉ cawˬ ve hk'e, co co taiˍ taiˍ ve awˬ shinˉ cawˬ ve pa taw, teˇ hkui teˇ yanˇ ve awˬ shinˉ kaꞈ nawˬ cawˬ k'o piˇ-a taˉ leuˉ leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve co co taiˍ taiˍ ve awˬ shinˉ htaꞈ piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw hk'a lehˬ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˍ ve hk'e, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve lehˬ, awˬ shinˉ ngaˬ hui g'a ve hk'a shuˍ awˬ shinˉ teh taˉ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hk'awꞈ yaˇ maw la k'o luˬ k'ai puiˉ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hinˉ hk'awꞈ awˬ meunˍ hk'awꞈ gaˬ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha geh cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, daꞈ ve yeˬ ve awˬ shinˉ htaꞈ teh taˉ piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Shiˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la peuˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve kanˉ te ve hk'a peuˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keu naꞈ ve hk'e G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ k'aꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hui hk'a leh te g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve maˇ k'oˆ, na-e ve htaꞈ awˬ bon htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve shuˍ shuˍ shaˍ shaˍ peuˬ peuˬ taˇ taˆ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma hk'aw hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ maˇ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ maˇ pyawˬ ve, maˇ dawˇ sha maˇ gaˇ sha ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ vuiˬ chi hk'a peuˬ htaꞈ pfuhˇ taˍ taˆ taˍ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha geh lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon htaꞈ ca yuˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˆ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'a peuˬ hk'aw G'uiˬsha ga laˇ g'a ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ htaˇ, yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ na yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ piˇ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Caˇ mehˍ puiˉ ve zuhꞈ mehˍ puiˉ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ mehˇ chawˇ paˍ mehˇ chawˇ ma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi g'a hpehꞈ ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi pon teˇ nyi chehˇ sha ve leh caˇ law dawˬ law ve awˬ bon hk'a biˇ piˇ laˇ. yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'a suhˍ a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ hk'a te ve kanˉ awˬ hk'aw uiˍ la daꞈ la ve yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a shaˉ kuiˬ maˇ k'oˆ, yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve htaꞈ g'a ga g'a maˍ sheˆ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a maˍ g'a sheˆ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ beˬ ve lawˇ ve hk'a suhˍ maˇ k'ai leh G'uiˬsha a loˍ hk'aw uiˍ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ loˍ jaˇ. Nawˬ ga laˇ tuˬ nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ haꞈ shaˉ leh bon naꞈ ga laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.